Lahok ko. Ah, kiyawa hok. Hok. Shush. Kuyawa hok. Lahok na. Hok na. La nahok. Naahok. Oh, nagdagalo ng hok. Lada hok. Oh, kiyawa hok. Oy. Lahok ko. Ang galing nga hok. Oh. Shush. Hok. Oh. Ang galing nga hok. Suro yung manok, dagalon, nagdalagalon hok. Shush. Strong hok ko. Strong hok be? Ah, strong lagi hok ko. Ah. Shush. Strong hok ko. Hok. May hok mo na be? Ilan hok ko. Strong man. Strong hawk be. Strong be. Lah, strong lagi hawk. Oh. Shush. Shush. Strong hawk. Strong jod. Bang. Strong ala. Strong jod hawk.